الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر ولا معسر. بسم الله الرحمن الرحيم. صفة لواء الحمد. Нилъеца бицунаха Аллагьас авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ливаул хӀамдалда гъоркь данде гьаригийилан нилъ метер къиямасеб къоялъилан амун, щиб жо кколеб гьеб ливаул хӀамд, гьелъие сифат гьабула буго. Доба цебехун бицун ун букӀана цо гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул сирру, ай дозул балъгояб, рухӀияб рахъ баччизе кӀолев, гъов цӀунизе кӀолев мурид устарасда вихьараб мехалъ, гъов муридасда цӀакъ тӀадчӀей гьабулила гъосилан амун. Цинги гьединав мурид ватичӀонаниги, всё равно аскӀов вачӀарав муридасда устарас вирдги малъула, цинги тӀарикъатги талкъин гьабула. Сунде гӀолого? Цоги батӀаяб, гьелдаса бугеб цогиги мунфагӀаталъе гӀолого. فلذا تجد الشيوخ, гьелъие гӀолого дуда тӀарикъаталъул машайихзаби ратула, يلقنون كل أحد, щивав аскӀов вачӀанщинав чиясда жодоца тӀарикъат малъулелъул. مطيقا كان أم لا, доб тӀарикъаталъул балъголъи баччизе кӀолев дов вукӀа яги вукӀунге батӀалъи гьечӀого. مع فائدة أخرى, цоги пайдаялъе гӀолого, تظهر, жиб загьирлъизе бугеб, في الآخرة, ахираталда. وذلك, гьеб пайдаги, أنه صلى الله عليه وسلم يكون بيده, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул кодоб букӀине буго, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ, لواء الحمد, ливаул хӀамд жинди абулеб байрахъ. وهو, гьеб ливаул хӀамд абураб жо, نور الإيمان, иманалъул нур буго. قال الإمام أبو الحسن علي بن السعيدي العدوي, гьес абулеб буго في حاشيته على الخرشي абураб тӀехьалда тӀад жиндирго гьабураб хӀашияталда жаниб, ذكر ابن مسعود رضي الله تعالى عنه, гьес рехсана, гьес бицана, أن عبد الله بن سلام, ГӀабдуллагь бин Саламица, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьикъанила, عن صفة لواء الحمد, ливаул хӀамдалъул сифаталдаса. Кинаб бугеб гьеб ливаул хӀамд амуха? فقال, дос жаваб кьола буго, طوله 1000 سنة. Гьеб ливаул хӀамдалъул халалъи буго 1000 соналъул манзил. 1000 соналъул манзил буго гьелъул халалъи. Цинги, طوله 1000 سنة و600 سنة, 1600 соналъул халалъи бугила халалъи. Цинги, من ياقوتة حمراء, багӀараб якъуталъул бугила гъоб. وقضيبه, доб байрахъалъул тӀил букӀунарищха? Гьадаб байрахъалъул тӀил доб бугила من فضة بيضاء, хъахӀаб гӀарацалъул. ХъахӀаб гӀарацалъул бугила. وزجه, доб байрахъалъул наконечник доб бугила абула буго من زمردة خضراء, гӀурччинаб изумрудалъул бугила доб. له ثلاث ذوائب, доб байрахъалъулги букӀине буго лъабго гъал. Локалилан абула хадалде. Гьеб байрахъалъул лъабго гъал букӀине буго, ذؤابة بالمشرق, цо гъал букӀине буго машрикъалда, бакъ баккурахъалда, وذؤابة بالمغرب, цо гъал букӀине буго долъул бакъ тӀерхьурахъалда, وذؤابة, цо гъал букӀине буго وسط الدنيا, дуниял бакьулъ. مكتوبة عليه, долда тӀадги хъван буго, ثلاثة أسطر, лъабго мухъ. Гьадаб байрахъалда тӀад лъабго мухъалда хъвараб жо буго. الأول, тӀоцебесеб мухъалда хъван буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والثاني, кӀиабилеб мухъалда хъван буго: الحمد لله رب العالمين. والثالث, лъабабилеб мухъалда: لا إله إلا الله محمد رسول الله. طول كل سطر, щибаб мухъалъул халалъиги буго مسيرة 1000 عام, 1000 соналъул халалъи. 1000 соналъ чи вилълъанхъанани, гъос нахъа толегӀанса нух абураб жо буго гьебха. قال, Цинги, «Садакъта, я МухӀаммад»илан абунила дос, может, Аллагьас досда бихьизабун букӀун батила хадуб макьилъ, гъодин гьикъула буго досда. ذكره الشهاب في شرح الشفاء абураб тӀехьалда жаниб Шигьабица рехсана. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул Ливаул ХӀамдалда гъоркь данде гьаригила нилъилан абулаха нилъеца. Щиб жо ккара Ливаул ХӀамдалде бичӀчӀана. Гьанже дальше. للأولياء, гьединго Аллагьас вализабазеги рукӀине руго, ألوية, жодор-жодор байрахъал. وأتباع, жодода нахърилълъарал чагӀиги рукӀине руго. ثم قال الشيخ عبد العزيز بن مسعودица абулеб буго: وجميع الخلائق, кинабниги халкъ, خلفه صلى الله عليه وسلم, аварагасда нахъа хадур рукӀине руго. من أمته, эсул умматалъулги, ومن غير أمته, эсул уммат гурезулги, مع سائر الأنبياء, цогидал аварагзабигун цадахъ. وتكون كل أمة, щибаб умматги букӀине буго, تحت لواء نبيها, жодор-жодор аварагасул байрахъалда гъоркь. ولواء نبيها, цинги гьеб умматалъул аварагасул байрахъалъ, يستمد, баракат тӀалаб гьабизе буго, من لواء النبي صلى الله عليه وسلمасул байрахъалдасан. وهم مع أممهم, гьелги жодор-жодор умматалгун цадахъ, على أحد كتفيه, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул цояб рахъалда, кӀигъежазул цояб рахъалда букӀине буго. وأمته المطهرة, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул бацӀцӀадаб умматги букӀине буго, على الكتف الآخر, цогияб рахъалда. وفيها الأولياء, гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалда жанир рукӀине руго вализаби, بعدد الأنبياء, доб цояб рахъалда ругел умматалъул, жодор-жодор умматалъе ругел аварагзаби рикӀкӀун, гьедигӀанасе. ولهم ألوية, гьезие, гьел вализабазеги рукӀине руго жодор-жодорго байрахъал, مثل ما للأنبياء, дол аварагзабазе ругелго гӀадин. ولهم من الأتباع, гьединго Аллагьасул вализабазеги рукӀине руго нахърилълъарал чагӀи, مثل ما للأنبياء, дол аварагзабазего ругел гӀадин. ويستمدون من النبي صلى الله عليه وسلمасдасан кумек-баракатги тӀалаб гьабизе буго доз. ويستمد أتباعهم عنهم, цинги дозул нахърилълъараз дозаса тӀалаб гьабизе буго, كحال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, дол аварагзабазул букӀарабго хӀалалда релълъун. Гьанже цо бичӀчӀулеб куцалда абилеха. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул Ливаул ХӀамд буго бищун бакьулъ. 1600 соналъул халалъи бугегӀанасеб кӀудияб байрахъ буго гьеб. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул цояб кӀигъежалъул рахъалда рукӀине руго цогидал умматалги жодор-жодор аварагзабиги. Цояб рахъалда рукӀине руго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат полностью. Гьанже дол аварагзабазеги живав авараг рикӀкӀун дозиеги рукӀине руго байрахъал. Дозул байрахъалда гъоркь данделъизе руго дозул умматалъул дол аварагзабазда нахърилълъарал чагӀи, дол аварагзабазда иман лъун рукӀарал чагӀи. Гьанже гьал аварагзабаз авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул Ливаул ХӀамдалдаса баракат тӀалаб гьабула. Гьанже байрахъ букӀунаха цо кинабниги жоялъе гӀаламатлъун бугеб жо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул Ливаул ХӀамдалъул магӀна буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламги гьесул дин исламги гьесулаб, цинги авараглъи рисалатги гьедигӀан киналдаго тӀад гӀаламат бугеб буго абураб жо буго. Гьелдаса баракат тӀалаб гьабизе буго цогидал аварагзабаца, цинги гъол аварагзабазул байрахъалдаса, гъол аварагзабадаса баракат тӀалаб гьабизе буго гъозул умматаз. Гьединго гьанив чан авараг ватананиги, гьедигӀанасеб къадар рикӀкӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалда жанир рукӀине руго вализаби. Щивав валиясул кодобги букӀине буго жинди-жиндир байрахъги, гьеб байрахъалда гъоркь данделъулел гъозда нахърилълъунел гъозул муридзаби. Гьеле гьелдаса бугеб цогиги пайда. Гьанже فالمريد إذا لم يكن مطيقا, гьаб тӀарикъаталъул сирру баччизе хӀал кӀоларев, цо кӀудияб цинги гъосие гъоб тӀарикъат рагьиялъе агьлулъун гьечӀев чи гъов вугонаниги, فإنه ينتفع, гьес мунфагӀат босула, في الآخرة, ахираталда, بشيخه, жиндирго устарасдалъун, цинги الذي لقنه, досда доб тӀарикъат малъарав. قال رضي الله تعالى عنه, жегиги абулеб буго: ولا ينتفع منه بمجرد التلقين فقط, гӀицӀго гьадаб тӀарикъат малъи абураб жоялдалъун гуребги мунфагӀат босула дос. ومطلق تلفظه بالذكر, гьединго мутӀлакъго ла илагьа иллаллагь яги Аллагь абураб лафз абиялдалъун гуребги босула. حتى يتعلم منه, жегигицин дос устарасдасан лъазабула كيفية الإيمان بالله تعالى, Аллагьасда иман лъолеб къагӀида, وملائكته, гьесул малаикзабаздаги, وكتبه, гьесул тӀухьдуздаги, ورسله, гьесул аварагзабаздаги, وينتفع منه, гьединго гьесдасан мунфагӀат босула, بعض النفع في الباطن, цо-цо батӀиналдасан мунфагӀат босула, досдаса лъикӀаб хӀал бахуна, реццарал тӀабигӀатал цӀикӀкӀуна, какарал тӀабигӀатал нахъе инаризе кумек букӀуна. Гьанже тӀарикъаталда гьечӀев, муридлъун гьечӀев чи киве иневали лъаларого, цинги къватӀиб хутӀараб гӀиялъа жо гӀадин, дубе тӀурун, анибе тӀурун, лъицаниги къабул гьабуларев, лъихъадай жинца шафагӀат тӀалаб гьабилали лъалареб хӀала хутӀулаха метер къиямасеб къоялъ. Гьедин хутӀичӀого рукӀине абула нилъеца, тӀарикъаталде лъугьине кколин, мун тӀарикъаталъул кӀудияв ве тӀаде вахинчӀонани, вахъа вахинчӀонаниги, метер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ливаул хӀамдалда гъоркь данделъулезда гъоркьги тезе рукӀине нилъго. قال القطب الأعظم أحمد ضياء الدين الكمشخناويас абулеб буго في جامع الأصول абураб тӀехьалда жаниб: إن السالك مبتلى بنفسه. Цинги тӀарикъаталде Аллагьасде унеб нухалде лъугьарав чийила гьев, жиндир нафсалдалъун жинда тӀад Аллагьас хӀалбихьулев, испытание гьабулев чи вуго. فإذا عمل وحده, живго цохӀо лъикӀав лъугьун гъосила гӀамал гьабураб мехалъ, ربما ظفر منه الشيطان, чанги эсаса шайтӀан бергьуна. Кин бергьунеб? Гъогун цинги гугаризе лъугьун, вагъизе лъугьун гуребха? بخيالات وأوهام, къваригӀел гьечӀел хиялал, къваригӀел гьечӀел пикраби рехун, وعقائد فاسدة, фасадал, шаргӀалда бегьуларел гӀакъидаби, гъодинал жо гъосул рекӀелъе рехун, وأفكار فاسدة, гьединго цинги фасадал, то есть كاسدة, жал цо речӀарал, цинги жедеда гъорлъ щибниги рухӀ гьечӀел, магӀна гьечӀел гъодинал цинги пикраби рехун. وكسل ومكر, кӀвахӀаллъи рехун, макру рехун, وحيل, хӀилаби рехун, وزندقة, диналдаса гъов къватӀиве рехулел жал гъосул рекӀелъе рехун, واستدراج وغيرها, дагь-дагьккун жив витӀарав хӀакъав нухав вугинги ккезеги гьабун, цинги къосарав нухале гъов вачин, гьеб гури цоги-цогидал жал, гьел киналго жо шайтӀаналъ гъосул рекӀелъе рехула рукӀуна, живго лъикӀав лъугьун гӀамал гьабулеб мехалъ. ويوهمه, гьеб шайтӀаналъ жеги гьесда ракӀалеги ккезабула, أن ذلك, гьеб кинабго жойила, من الأحوال والأصول, цинги Аллагьасул рахъалъа хӀакъикъияб хӀал щола бугила гьесде. Цо жого гуреб жоялдаса гьелъул асар щола бугилаги абун лъугьуна цинги цо-цо чагӀиха. Музыкалдаса асар щола бугин лъугьара гӀадинха. Цояс абун буго, жинцайин дуцайин гъоб гьекъолеб жо какулеб бугинха, жинцайин гьекъараб мехалъ гӀодилаго Аллагьасе как балин абунха. Гьанже гъоб лъикӀаб хӀал тӀаде бачӀунаб бугин ккезабун шайтӀаналъ, гъоб бакӀалда жанибгицин ккезабизе кӀолеб бихьуларищха гъосда гъоб? وهو لا يدري, гъосда жиндаго лъачӀого. لا سيما المبتدئ, хасго тӀарикъаталда ва авалалда байбихьуда вугев чи гъов вугунани. فإنه يشوش عليه هذه الحالة, шайтӀаналъила гьаб хӀал гьесда рекӀеде ташвиш гьабун, ай мекъа пикруялдалъун рехула букӀуна, فلا بد, гьеб мехалда чара гьечӀо, من شيخ, устар гьечӀого. بشروطه السابقة, гьадал церехун рехсон арал шартӀаздалъун. Щибизе? لينجو, хвасарлъизе вукӀине, من هذه الورطة, гьаб балагьалдаса. وعقبات الطريق, тӀарикъаталда Аллагьасда унев нухтӀа гъосда данде чӀвалел препятствиеби, цинги пардавал гъоздаса гъов хвасарлъизе вукӀине, وتوقفه, кинаб рахъалде инев, жинца щиб гьабилебалиги лъачӀого ва нухтӀа гӀадаб гӀадин эхетун хутӀараб мехалъ, гъосда битӀараб нухги бихьизабизе букӀине. وأما التلقين وسنده, амма устарас муридасда вирд рекӀелъе-рекӀелъе талкъин гьабиги, وسنده, элъул гьоркьоса къотӀичӀого цоцазда хурхараб цепочка бухьенги, فلما كانت الصحبة, гьанже устарасда аскӀове ин, من لوازمه, гьев саликасда, Аллагьасде нухаве лъугьарав чиясда тӀадаб буголъараб мехалъ, وشروطه, гьелъул шартӀаздасаги, وكان الانتساب إلى شيخ, гьанже цинги устарасде, шайхасде гӀунтӀизави буголъана, إنما يحصل, хӀасуллъулеблъун, بالتلقين والتعليم, талкъин гьабун. Устарасулгун сухӀбат гьабиги тӀадаб буголъараб мехалъ. Устарасде гӀунтӀизави, устарасул чи вуго дун, тӀарикъаталъул чи вуго дунилан абураб жо, устарас дуда рекӀелъе-рекӀелъе зикруги талкъин гьабураб мехалъ, гьес дуда тӀарикъатги малъараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ щолеб жо эбги буголъараб мехалъ, من شيخ مأذون, жиндие изнуги бугев устарасул рахъалъ, إجازته صحيحة, жиндир ижазаги кьучӀаб бугев, مستندة, жинца хурхен-бухьенги гьабулев, إلى شيخ صاحب الطريق, тӀарикъаталъул бетӀергьанлъун вугев устарасде, وهو, гьес, إلى النبي عليه السلام, аварагасде щвезегӀан гьоркьоса къотӀичӀого гьединаб рахасалда, وكان الذكر, цинги гьеб зикруги, لا يفيد فائدة تامة, жинца цо тӀубараб рагӀа-ракьанде щвараб пайда кьолареблъун буголъараб мехалъ, إلا بالتلقين والإذن, гьаб талкъинги гьабун, изнуялдалъун бугеб зикруялъ гурого пайдаги кьолареблъун буголъараб мехалъ, بل, жегигицин, جعله الأكثر, гӀемерисез гьеб зикруялъе شرطا, шартӀлъун гьабуна гьеб талкъин. Зикру бачинего бегьуларила гьедин гьечӀонаниланцин гьабуна даже. Наоборот, гъоб опасный букӀунила гъосейилан абун. وكان الشيخ في الدين, гьеле гьеб мехалдайилан абула буго, устар лъугьана диналда жанив, مقدم النسب على الأب في الطين, нилъ хӀашул составаласа рижарал, нилъ гьаб дуниялалъул къуватиялъе сабаблъун ккарав инсудасаги, гьеб насабалъул инсудасаги цеве гьавурав, цинги тӀадегӀанав къимат вугевлъун лъугьана гьев. كما قال بعضهم, цоцаз абураб гӀадин, نسب أقرب في شرع الهوى بيننا من نسب من أبوين, абула бугоха. Ай гӀишкъуялдалъун, рокьиялдалъун, устарасухъе мурид араб мехалъ, устарас муридасда зикруги талкъин гьабун, цинги гьел цоцазе рокьиялдалъун гьезда гьоркьоб лъугьараб насаб, гьебилан абула буго, нилъ гьарурав, нилъ ратиялъе сабаблъун ккарав эбел-инсуда гьоркьоб бугеб насабалдаса гьеб къуватаб бугилан. Гьанже гьаб ахирисеб абзацалъул магӀна щибха ккараб? Ахирисеб абзацалъул магӀна ккана, живго лъикӀав лъугьун, Аллагь рехсезеле цо чи лъугьараб мехалъ, шайтӀаналъ къваригӀелачӀел пикраби рехулила устар ботӀрода жан. Гъоб щай шайтӀаналъ устарасда аскӀове араб замана рехуларев, гьаниб рехулев, устарасда аскӀове араб мехалъги рехизе хӀаракат бахъула гъолъ. Амма устарас зикру малъула нургун цадахъ. Цебехун дарсида бицун ун букӀана, постоянно абадиялъго гьоркьоса къотӀичӀого хӀузуралда вукӀунев чи вуго устар. Устарас босун зикру малъулеб мехалъ, доб Аллагьасул хӀузуралда букӀунеб зикругун цадахъ, нургун цадахъ малъула нилъеда доб. Гьанже доб нуралъ нилъеда сверун лъугьинабула, додинаб нуранияб оболочка лъугьинабула нилъеда сверун. Гьанже шайтӀан аскӀобе къазе лъугьараб мехалъ, шайтӀан бухӀулеб, пикраби къваригӀелачӀел, цинги гъодинал нилъер рекӀелъе рехизе кӀолароха шайтӀаналда. АскӀобе къазегӀаги кӀолеб гьечӀелъул. Гьанже живго лъикӀав лъугьараб мехалъ, живго лъикӀав лъугьун зикру бачине лъугьараб мехалъ, кӀолеб гьечӀо гъосда гъоб цӀунизе жиндирго жанисеб рахъ. ШайтӀаналъ бачӀун, гьал пикраби рехун, дол церехун, хӀатта гьеб кинаб буго лъикӀабил ккезеги гьабун, гьеб мехалда гъосие цинги устар къваригӀана. Гьанже устар къваригӀараб мехалъ, устарасде гӀунтӀизави, цинги гьев устарги дунги цоцазда хурхарал бухьен бугел чагӀи ругилан абураб магӀналда букӀине кканани, чара гьечӀого гьеб букӀине ккола, жиндиеги изну бугев устарасул рахъалъа, дос дуда рекӀеда талкъинги гьабун, дос дуда малъараб зикру букӀине ккола дов. Дун устарасухъ вугойилан абунги, жиндаго лъикӀила ккараб жо бачунеб гӀадат букӀунаро, дос малъаралъун бугеб жо гуро. Гьеб мехалда гьедин гьев устарасул рухӀияб рахъги, дур рухӀияб рахъги цолъун, досде бухьенги гьабун, досулги дурги гьоркьоб связьги лъугьун гьедин лъугьараб мехалъ, досде абула щивилан абун, рухӀияв эмен вугила дов нилъерила абула. РухӀияв эмен нилъер гьав тӀабигӀияв инсудаса цевесевги вукӀуна нилъее. Даже букӀуна, нилъер эбел-инсул тараб адабила чияс тавбу гьабунани, чуризе рес бугила, дол эбел-инсуда тӀаса лъугьайлаги гьаранани. Амма рухӀияв инсул тараб адаб жужахӀалъул цӀала жанив вухӀун гурого, гьеб нахъе бацӀцӀунеб жо гурилан абулеб буго. ГьедигӀанги кутакаб жо буго гьеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, баракат кьеги, я Аллагь.